olen Bulgaarias Kreeka piirist paari kilomeetri kaugusel ja jalutan mööda valmivat kiirteed, mis ei ole veel valmis. Ja olen juba jalutanud siin mitu kilomeetrit. Ja paar kilomeetrit tagasi oli ka töömehed, traktorid ja ning täna on mu jalgsi rännaku 110. päev ilus ümber, millest 10 ma olen puhanud. 10 päeval olen jalutanud vähem kui 5 kilomeetrit. Võib-olla jalutanud mitte ühtegi.